Isoza hena mwendza akili, zindza kima ho hahe Jalali. Isoza hena mwendza akili, zindza kima ho hahe Jalali. Isilamu ishiya tafadhali, Yusufu Swalihi ngoniso dalili. Isilamu ishiya tafadhali, Yusufu Swalihi ngoniso dalili. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwezi, tengwe djitukufu ikao nyi udunga ze kiswa za haina mwendza ankili. Linu besheleya lidjuka ya fupvi ndrongoo kabisa. Tsikusudi nihwambiye ukana, we ikao ngo nangaliyo, hau ngo nishiyo. He namna nihudhwaniya we za kheri, ne namna nihudhwaniya we ze ndjema, kudjadjo paro subuti udjihadaye, hau wambe ukana, ngodjuwo wo ukweli waho wandru waliyo harumwa uhayati wahaho. Djina mna kapvangu mimi, ndjadjo paro subuti, nambe ukana, ngamdjuwo wo ukweli waho wandru ikao ngwao harumwa uhayati wahangu. Mimi ngamdjuwo ye dhwahiri, ngamrengo ye dhwahiri. Pvaho wewe ngodjuwo ye dhwahiri. Nya fulani pvahe ngudjuwo ye dhwahiri. Ha tafsiri ya ukana, ngawena maadui harumwa uhayati wahaho, ngamina maadui. Ngawena wanafiki harumwa uhayati wahaho, ngamina wanafiki. Ngawena zilaso harumwa uhayati wahaho, ngamina zilaso harumwa uhayati wahangu. Ngawena wandru wendza ndrabo harumwa uhayati wahaho, ngamina na madjindo mendza ndrabo harumwa uhayati wahangu. Ngawena wandru wahutamaniya ushari, ngamina wandru wantamaniya ushari harumwa uhayati wahangu. O wandru wao watiya mask harumwa ze nyuso zahao. Kapvatsi namna udjoka uparo shinda uwadjuwe, hau pvangu mi niwadjuwe, eka tsi mpaka wasa wahudhuru, hau wandhuru. Yeka tsi mpaka Jalla wa Ala harisitiri. Tafsiri ya ukana, o ukweli waho wanadamu ikao wo harumwa ze nyihayati zahatru, ye udjuwo wo Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waeshe, waeshe. Tafsiri ya ukana, ngawena wandru harumwa uhayati waho ikao, ngamtsehao, ngampartajeo, ngamdunganao mroha, mkinisha ukana ka, hata ngamwishi pvahanu pvwadzima, no wandru wao, wao maadui wahaho. Wandru wao, wao wanafiki hosoni mwao. Wandru wao, wadjabu ili wadje wahutsimbe za ibu na suya. Wandru wao kapvatsi shari toka uyontsi, watsodjo hutamaniya sho. Wandru wao, ze roho zao ngazidungu uvuwa mro djao, haina wakati wahuona ukana, ngawe harumwa furaha na raha. Sha, ye uzidjuwo, wo Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sha tsi ndawe. Wewe dhwahiri ngono kana pvo kweli uhandza, kweli wenye huishiliana, kweli wena roho ndjema, kweli, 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 kweli. Sha ye Jalla wa Ala ngudjo ukana, weye na roho mbi nawe, weye na inudiya hosoni mwawe, wo adui, wo mnafiki, wo djindu lendza ndrabo, sho ilaso, ilo pitsi, wo FBI, Allah, Mnyezi Mungu nguzidjuwo. Sha wewe kuna kauzidjuwa, kutsuzidjuwa. Wo hayati ikao kasontsi piya riuyenshi. Wandru wangapvi na wangapvi, mwafikiri ukana wala wandzani wanyu, wakao mwandzizani kheri, wala wandru djao, ho mwisizoni wadja watokana wala nde maadui wahanyu. Wadja wale wena kana, wala nde wandru ikao wakao mtamaniani shari. Mdje mundru kana, mhundru nde kinyume. Pvangu mimi nde heli uhayati. Apvo nge, ngapvo dua, ngapvo dua, ikao nge ladhimu, rimnike yoni, madama si huirumia, si uona, ye kumfa yakuna Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ba hwenda imfayini. Ngike humfayini katsina hata shaka. Haukana Mnyezi Mungu, ye uona haya ukana mtrwana wahahe, yadjuse mandza ya muombe, Mnyezi Mungu amredjeze marufu. Ye dua iyo kutswapviza mndru. Ye dua iyo kutsu yomba ili mndru nenda ngamizi wala. Ngombo Mnyezi Mungu, yahurehule ne maadui wahaho. Tafsiri karibu Mnyezi Mungu, Ngamdjokana ngapvo maadui walio harumwa uhayati wahangu. Ngapvo wandru wadjigalisao. Ngapvo wandru wadjirenda kana pvanu unandza. Ngapvo wandru wadjidisateza kana pvanu una roho ndjema bo Mnyezi Mungu. Sha wo maadui wahangu. Izo zila ntso hosoni mwami. Wona roho ndzidu hosoni mwami. Nami ntsina ushinda ndziwa, nami ntsuzidjuwa. Ya Rabbi, warehule nao harumwa uhayati wahangu. Unirehule nao. Bo Mnyezi Mungu, ngamdjokana ngapvo wandru wanendzizao kheri. Sho wandru wao mimi ni djo kile kata pvanu ntsuzidjuwa. Wandru wao ngwao hule nami. Hawu ye relation yahatru ketsi ndjema. Na wala wandru wendza kheri, wadjonandziza za kheri. Ya Rabbi, nitsengeleze karibu nao. Watsengeleze karibu nami. Ngoniko Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wo option, no utukufu wo, no uamini ukana nguwaye, yende udjuwe zilo harumwa emiyo yahao. Sha tsi ndawe wala tsi ndami. Apvo nge, Mnyezi Mungu ngomniko Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ende huriajizie. Ye dua nda inu. Ndo udjisema ndzo mbe ukana, Allahumma, hewe bo Mnyezi Mungu, dullani ala man arada bi khairan. Nitsengeleze karibu hosoni mwa haina mdru ikao ngunandzizo kheri. Nidjulize hosoni mwa haina mdru ikao ngunandzizo kheri. Nonese haina mdru ikao ngunandzizo kheri bo Mnyezi Mungu. Wadullahu alai. Umtsengeleze karibu nami. Umtsengeleze karibu nami bo Mnyezi Mungu. Na bo Mnyezi Mungu, ngamdjokana ngapvo wandru wendji wendza roho ndjema, wendza roho za dhahabu, wo kwadji roho mbi ufanana hindrini, wo tsi maadui wangu, wadjonandziza kheri, sha ya Rabbi ntsu wadjuwa hata pvahanu, ha bo Mnyezi Mungu harumwa uhayati wahangu, sha karitsi karibu na karibu tsa zila, fa ya Rabbi, madama wewe nde mdzima wadjuwa zilo harumwa eniya yahao, zemiyo zahao, wakana wadjonandziza kheri, bo Mnyezi Mungu, watsengeleze karibu nami. Nitsengeleze karibu nao bo Mnyezi Mungu. Nonese wo bo Mnyezi Mungu. Waonese mi bo Mnyezi Mungu. Ngoniko Mnyezi Mungu utukufu woneshe wesho. Wasrif anni man arada bi sharran. Unirehule bo Mnyezi Mungu na haina mdru ikao nguntamaniyo shari. Unirehule na haina mdru ikao bo Mnyezi Mungu ngunandzizo shari. Wasrifu anni. Unirehule nami. Na bo Mnyezi Mungu ngamdjokana ngapvo wandru harumwa uhayati wahangu. Walo djuma unifunyile manyo, walo djuma hundjuwa hali, walo djuma hunirenda zema, walo djuma unifendjesha bo Mnyezi Mungu harumwa emiyo yahao, wala maadui, wala zizo zinudia, wala mdru ikao ngwana roho mbi hosoni mwa bo Mnyezi Mungu, wala wadja harumwa uhayati wahangu ili wadje wanipatsa aibu bo Mnyezi Mungu, wadja harumwa uhayati wahangu bo Mnyezi Mungu ili wadje wanidhulumu, ili wadje wanirende nayi, wadja harumwa uhayati wahangu djeka izo zila so bo Mnyezi Mungu, yao mapitsi, yao maadui, haukana bo Mnyezi Mungu bala rambile ukana, ye uko, ye adui wa karibu, woye udhuru mdru hakurane adui mhule. Bo Mnyezi, sha mi ntsu wadjuwa. Wontsi pia bo Mnyezi Mungu wadjitamaski, ngwafumbariyao, ngwanidjo uhali, ngwaniparao, ngazidja, fa ya Rabbi, warehule nami wandru ikao ngwaona ze roho za nkudi izo hosoni mwami. Wandru ikao ngwaona ze roho ndzidu izo hosoni mwami. Ya Rabbi, nirehule nao, warehule nami. Ngombo dua iyo, uyirende uradi. Ngamu amini ukana ngodjione kumfa yakona Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Namnadje wewe zidjoka hubenushia? Allahu aalam, ntsudjuwa. Ngedjoka ubakisha wewe, no sha mi ngamuhambiyo, ka experience, ka experience. Ze ndrongo ngotsodjona ndrongo za bizarre, bizarre, bizarre harumwa uhayati waho. Wanafiki ngwadjo ulaiya. Wandru wendza ndrabo ngwadjo ulaiya. Wala wendza zero, wotso ubenulia. Na mkazina kaudo kaza hari, hari, hari. Wala kwana kaushinda, wadjidzihe, hau wadjisitiri, madama ye dua idje ikibali. Ngotsodjona mdru, ye uhimile hau wambi mdru lakandza hulise sumu pvala mathalan. Sukana kunibishe, Allah ngotsodjonile wawe. Hau wene mdru wala tsusubuti ya bwe matso djau, ya hukaze ndrabo, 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 na Mnyezi Mungu mwinyi huba ze mbingu zo fukare. Ngudjokana ye djindru nendza ndrabo, yena ndrabo. Yeye wayi ngudjokana yena ndrabo. Ye malaika nuna ngudjo kumwona ndrabo. Shakan, ani, kana ka uparo shinda djisitiri. Madama ye dua idja ikibala. Kuna dua mbili hari, wawe ngotsodjonilia. Ngamdjo hurumia mfano. Ngapvo mwandzani wangu. Tsiparo paro ni mdrumshe wahe. Hadisi pvala akahunilaulia, halafu hanuzisa. Hanusa namna ukana apvala sheri dudu wahahe. Akaende hamwambia ukana pvala tsikanda mi naye. Tsikanda mi naye. Na pvala zila ndrabo ntsudjuwa mahala kaya, no wandru wakaya, Allahu aalam mi ntsudjuwa. Halafu ambe ka tsikanda mi na papa wapvo. Halafu, hadja ye mdrumshe hanipara pvala kahunilaulia dje ça va. Antuka hanuzisa namna, tsi namna ikao tsudjo paro fikiri ukana, we mdru ikao mathalan ngena problème, hau ngwandzo ntemwa, hau namna medja. Amuhimu itsaba ka mi djana ndjaka, ndjamwona, karidjaonana. Djana tsikana hazini, karidja mtsu amini katala ta djana tsimwishia. Ne pvala, subhanallah. Pvala ndizo enda hamwamba ndrabo hula. Ende amwamba rabu kari pvale mi tsikanda mina hunu. Halafu angaliye ze miracle za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maadamu ukana yashinde ya pare, ka upvauwa pvantsi ukaza ndrabo, pvantsi fe ndjao, apvantsi kana djao na djana, ngala unsaide unife, yani unde nziambe. Hata le bishili ilo piya litolwa. Le bishili ilo piya litolwa. Apvo ngamwandzo na msibito ukana, ukana zihupvenuliye, ngazidjo kupvenuliya insha Allah Ta'ala, sha ibakisha wewe, hoelewa ye message. Ngodjo ona maadui, wadjo urwa harumwa uhete wa, bura, bura, kutsina hata warenda. Kutsina hata warenda. Sha, tsifanye djanya fulani, hudja huombe dua, huono adui dudu, harohende zahe. Hudja ukantsi ndo lile no fahamu ba yudo ngombo Mwenyezi Mungu hutole maadui. Yapvo haina udjo ka uroha na ngwamini ukana kutsina warenda kudja dhulumu. Yapvo tsodo shila ukana idua idja ikibala. Kairi zinu hana zidwaje. Kana roho nkuu. Kana roho nkuu. Apvo nge sisi ramba ukana mwendza nkili. Weye ukaya djuma uomba urenga ze asibabu. Ye kabuli ya mabwade ya hadja nge yadjuse mandza. Sha maadamu Mtrume swallallahu alaihi wasallam harinika dua za ukana riombe. Mwenyezi Mungu ndo rihifadhwi ne mabwade mayi. Yapvo ye uomba. Ye uomba ike mabwade yalanga ondziani ngadjao, Mwenyezi Mungu hadjo yasundzusa. Sha ikabuli ye mabwade ya hadja, nge hadja dombe dua. Apvo nge wewe, utsihime, ye maadui wahudhuru, utsihime maadui wahusisa harumwa jahannama dunia, nge udje udo recherche dua, dua tsani hunikiwayo, ngodjo udjo uyamba shikomori. Yo tsi haramu, Mwenyezi Mungu udjo shikomori. Ngodjo udjo sema nze, ya Rabbi, Mwenyezi Mungu, nitsengeleze karibu hosoni mwa haina mndru ika ngunandzizo kheri. Bo Mwenyezi Mungu, haina mndru ika ngunitamaniyo kheri, ya Rabbi, noneseye. Umonese mi, umtsengeleze karibu nami. Na haina mndru bo Mwenyezi Mungu ika ngunandzizo shari, ya Rabbi, nirehule naye, umrehule nami. Kapvatsi hata udziro mndru kana baraka kolo shile uyambe shiarabu. Apvo nge, lo ndeli beshelea. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Isoza hena mwendza akili, zindza kima ho hahe jalali. Isoza hena mwendza akili, zindza kima ho hahe jalali. Isilamu ishiya tafadhali, Yusufu Swalihi ngoni sudalili. Isilamu ishiya tafadhali, Yusufu Swalihi ngoni sudalili.